Nou bilten nouvel pour sa Zedi 29 Novanm. Bonswar e byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure in aprouv lamannman dan Lalwa Lakonpannyen Biznes Enternasyonal parey ti'n propoze dan prozedlwa ki manm Lasanble pour distrik Anse Etoile ti anmenn devan Lasanble. Prezidan Danny Faure i resevwar en pri pour son travay dan domenn lekonomi ble, pli presizeman dan sekter maritim. 43 nouvo zofisye lapolis i pret serman ozordi. Lasanble Nasyonal i ozordi aprouv bidze pour en pe plis ki 1 bilyon roupi pour Minister Ledikasyon. E Minis Outremer La Réunion, Annick Girardin, i koz lo trwa priyorite parmi plizyer lezot an kontan proze sosyal pour La Réunion, ki en departman Franse dan Losean Endyen. Nouvel an detay aprezan. Prezidan Danny Faure in aprouv bann lamannman dan Lalwa Lakonpannyen Biznes Enternasyonal, IBC, parey ti'n propoze dan prozedlwa ki manm Lasanble pour distrik Anse Etoile, Ahmed Afif, ti anmenn devan Lasanble sa semenn. Sa bann lamannman ti pe demande ki lalis direkter IBC i ganny devwale selman avek bann regilater tel ki Lotorite Servis Finansyel, FIU, Labank Santral, e sa bann detay pa pou vin dan domenn piblik. Lamannman ti osi fer provizyon ki sa peryod letan ki en lakonpannyen i annan apre ki i ganny retire lo rezis IBC pour li ganny permisyon pour re-anrezistre i sorti 5 an pour vin 7 an, e osi pour redwir serten lamann ki bann lakonpannyen i bezwen peye zis zot kas lalwa. E la ki Prezidan Faure in aprouv sa bann lamannman, sa i antre dan Lalwa IBC 2018. E Prezidan Danny Faure in resevwar en pri pour son travay ki in fer dan domenn lekonomi ble, pli presizeman dan sekter maritim. Sa ti okour en banke ki ti organize yer swar an loner tou bann dirizan, zofisye gouvernman e delege ki ti pe asiste konferans lekonomi ble soutenab. Se tyermenn Komisyon Linyon Afriken ki ti prezant Prezidan Faure avek son pri. I ti aksepte sa pri an dizan ki sa rekonpans i rekonnet ki Sesel i en sanpyon dan sekter maritim dan lekonomi ble atraver kontinan Lafrik e partou dan lemonn. I ti remersye tou bann partner ki'n kontribye pour fer li posib pour li resevwar sa pri e in dedye sa pri pour son bann frer ek ser lo kontinan Lafrik e pour bann koleg sitwayen ki angaze e travay dir dan sa lalit. Lezot dirizan Lafrik ki ti ganny pri kot sa seremoni ti Prezidan Kenya, Uhuru Kenyatta, Togo, Faure Gnassingbé e Premye Minis Maurice, Pravind Jugnauth. Touzour Kenya, Prezidan Faure in rankontre konseye minis Lasin ki osi depite sef misyon ki pe asiste sa konferans Kenya, Li Shuhang, e le de kote in dakor pour ranforsi korperasyon dan domenn lekonomi ble. Prezidan Faure in eksprim son swe ki Lasin i kontinyen donn Lafrik sipor dan son bann devlopman ki pe arive. E in dir i swete ki Lasin i reste en partner stratezik pour ed Lafrik devlop son potansyel dan lekonomi. Zot in osi diskit lo bann proze ki an mars ant le de kote, kot Lasin pe siport Sesel. E lo son par, Madanm Li ti felisit Prezidan Faure e gouvernman Sesel pour langazman pour devlop lekonomi ble e pour anmenn korperasyon ant le de pei lo en nivo pli o. Lafors Lapolis Sesel in sermant 43 nouvo zofisye. Sa ti dan en seremoni ozordi ICCS, ti annan de group ki ti pe sermante ozordi, enn pour sertifika de lapolis e lot pour en kour de baz. Sete Komisyoner Lapolis, Kishner Labonte, ki ti prezant pri pour bann ki'n fer pli byen an zeneral. Bryna Charles ti en ners avan ki in zwenn lapolis. I fek fini kour de baz 6 mwan e i parmi sa 43 zofisye ki'n graduate ozordi. Bryna i ganny pri meyer an zeneral ek meyer performans akademik dan son kour. Bryna i dir ki se gras a led son fanmir ki in kapab kontinyen avek son formasyon. Mon ti kit ners pour rezon personnel. Me selman mon pa pe regrete mon'n antre dan lafors lapolis Sesel. Travay li menm li, i vreman diferan. Me selman sel keksoz ki mon kapab dir ki parey, se ki toulede nou protez lavi. Sa 6 mwan i pa'n fasil. I annan letan kot mon'n dekouraze, akoz mon ti kit mon pti fiy ki ti ankor pe tete, mon'n kit li dan lakour pour mon vin training. Me selman mon'n ganny mon lankourazman avek mon bann enstrikter, ki zot in dir mon tenir, kontinyen. So, sanmenm sa ki mon'n arive fer li osi ek lagras Bondye. Bryna ti sermante bomaten ansanm avek lezot son bann koleg. I annan 18 ki'n swiv en kour sertifika dan lapolis, sa i pour 2 an. Sa 25 lezot nouvo zofisye in swiv en kour de baz pour bann nouvo rekrit lapolis. Serman! Serman! Mon ekout Marie! Mon ekout Save! Fer serman ki mon pou byen! Fer serman ki mon pou byen! Senserman defann Konstitisyon Repiblik Sesel! Senserman defann Konstitisyon Repiblik Sesel! Donn mon servis lafors lapolis! Donn mon servis lafors lapolis! Mon obei tou lalwa! Mon obei tou lalwa! Lord e regilasyon ki annan lafors! Lord e regilasyon ki annan lafors! Ler pou vin an fors tanzantan! Ler pou vin an fors tanzantan! Mon desarz travayer polisye! Mon desarz travayer polisye! Parey ki lalwa i dir! Parey ki lalwa i dir! San lafreyer! San lafreyer! Faver! Faver! Afeksyon, malis! Afeksyon, malis! Bondye ed mwan! Bondye ed mwan! Kat parmi zot pa'n pret serman, vi ki zot pa ankor ganny 18 an. Komandan Lakademi Lapolis, Sef Sirentandan Robert Bibi, i dir ki sa i en progranm pour bann zenn ki anvi zwenn lapolis letan zot annan 16 an. I dir ki zot pou atase avek en zofisye ki'n kalifye. CSP Bibi in osi dir ki bann zenn i devret konsyan ki lapolis i en karyer ki tre enportan dan lasosyete, akoz sa i en louvraz ki ede mentenir lape ek larmoni. I pa'n fasil. E sirtou konpran bann zenn konm sivilyen pour fer li vin polisye, pour enstil disiplin dan li. Annan bokou travay, konm pasyans ou bezwen, konpran, ou bezwen la, annan sa tolerans pour kapab ed zot, parski zot touzour dan menm panse, konpran, diferan avek konman pour vreman travay avek bann piblik dan sosyete. En lot nouvo zofisye ki'n osi graduate, Jean-Michel Simeon, li in ganny pri meyer an zeneral pour sertifika dan lapolis. I dir ki sa 2 an pa'n fasil, me ki in annan moman ki'n mark li. I annan moman kot nou'n al kot PSSW, kot mon'n santi pour dir vreman mon pe antre dan lasou legal, mon annan anvi pour mon vin Lakademi Lapolis e pour vin en zofisye, akoz mon krwar petet landrwa kot mon ti pe reste ti annan bokou krim, prezan in tant pour, like, klik mwan pour mon fer en diferans. Sa seremoni ti deroul dan prezans Komisyoner Lapolis, Krishna Labonte, son depite, manm Lasanble Nasyonal pour Pointe Larue, lezot o zofisye dan lapolis e fanmir e zanmi sa bann nouvo rekrit. Sirentandan prizon in rezet rapor konmkwa ki i annan 10 zonm Iranyen ki pe ganny detenir kot prizon Madanm Montagne Posée e ki zis en bout plywood ki separ zot. SBC ti kontakte Msye Raymond St Ange apre ki en dimoun ti'n enform nou konmkwa en prizonnyen madanm ti'n eksprim serten konsern. Msye St Ange i dir ki wi, sa bann Iranyen pe ganny detenir Montagne Posée, me zot dan kaso ki par deryer landrwa kot bann prizonnyen madanm i ete, e ki sa de group napa kontak avek kanmarad. En landrwa ki Msye St Ange i dir i annan lezot prizonnyen zonm ki'n ganny detenir tanporerman. Msye St Ange i dir ki sa plywood in mete kot bann bar feray i ete anler, pros avek twatir pour anpes le de kote vwar kanmarad. Sa bann bar feray in mete pour les ler sirkile. Sepandan, Msye St Ange in dir ki la ki servis prizon pe double zefor pour met plis lord, okenn prizonnyen ki ganny trouve pe servi telefonn portab oubyen okenn mwayen kominikasyon ki pa'n ganny otorize, aksyon pou ganny pran kont li. Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv bidze pour Minister Ledikasyon. Deba lo bidze ledikasyon ti konmanse depi yer e son bidze i ariv en pe plis ki 1 bilyon roupi. Depi yer ziska apremidi ozordi, Lasanble Nasyonal in koz lo bidze pour Minister Ledikasyon, ki swa pour bann proze ki'n fini ganny bidzete, ou lezot ankor ki Minister Ledikasyon i annan lentansyon antreprann alavenir. Me en keksoz byen enportan ki ti monte, sete sa kestyon sant ekselans ki ti leve a en serten moman pour zanfan segonder ki fer tre byen dan lekol. Ou a rapel ki ti annan koze lo sa lo komansman 2017, ti sipoze fer Perseverance. Apre, pli tar, Konsey Minis ti deside pour finalman abandonn sa proze. Sa i reste touzour pozisyon Minister Ledikasyon, Me swivan kestyon dan Lasanble Nasyonal ozordi, Minis Jeanne Simeon ti dir ki en sant pour progranm TVET pour zanfan ki doue dan ledikasyon vokasyonel olye ki akademik i ankor dan plan. Nou pe al angaz nou dan en TVET school or TVET center. E sa i pou cater pour bann manrmay ki annan sa abilite dan abilite teknik e vokasyonnel. E sa, nou pou cater pour bann manrmay S4, S5. Savedir, ler bann manrmay ki annan sa abilite, ki annan sa kapasite, ki annan sa lentere dan ledikasyon teknik ek vokasyonnel, zot pou antre dan sa sant, dan sa school for TVET. Nou swete ki lekol prezan li i ava ganny sa pli gran lespas, pli gran kapasite pour li kapab prezan travay avek bann etidyan ki akademikman doue, ouswa bann ki average pour anvoy zot lo sa lot level, akoz sa bann ki annan sa abilite teknik, zot pou al swiv kour dan sa lekol TVET. En lot size ki ti leve par manm proporsyonnel Parti Lepep, Sebastien Pillay, i konsern lapey ansenyan, lapey head teacher an partikilye. An gro, Msye Pillay ti endike ki sa bann lapey i mal e pour bann ki'n la lannen ale, lannen vini, bann lezot ansenyan ki annan kalifikasyon pli o ki pa ganny valorize, tousala i dekourazan. Ki mannyer nou Minister Finans li, i pe rekonsilye lenportans e rol sa bann travay vizavi zot responsabilite e vizavi kondisyon ki nou pe still ofer zot ozordi? Akoz i annan en konfizyon, Mr Chair, ozordi as to sa sitiasyon ki mannyer i egziste. Sa i plizoumwen anba persi Departman Administrasyon Piblik, pa neseserman Minister Finans. Me nou, nou travay ase close avek Departman Administrasyon Piblik, akoz anvi ki anything ki fer lo kote saler, i annan en lefe lo bidze. E pa pour zis teachers, i pour tou kad saler nou ganny sa bann sort of konsiderasyon ki despite tou sa bann attempt ki pe fer pour reviz striktir, nou still war sa challenge ki nou pe dir pa ase. E nou pa pe konsidere ki gouvernman li, i pa en commercial entity, i raise son larzan atraver tax, oubyen sa bann non-tax revenues ki i raise lo bann different revenue outlets. So, si nou le ogmant package ki nou krwar nou sipoze parey lo private sector, nou swa nou redwir nou bann depans, nou koup en lot landrwa, nou donn en serten landrwa priyorite, oubyen nou increase nou taxes. So, i annan bokou zefor ki'n ganny fer pour adres saler. Se nek lo tar apremidi ozordi ki Lasanble Nasyonal ti vot an faver sa bidze Minister Ledikasyon. Okenn manm ki kont? Sesel pou ganny son polisi lo travayer etranze boner lannen prosenn. Departman Lanplwa in organiz en latelye en demi zournen ozordi pour bann partner donn zot pwennvi e sizesyon lo konteni sa polisi. Departman Lanplwa in ganny lasistans Lorganizasyon Travay Enternasyonal, ILO, pour konplet sa draft polisi pour travayer etranze. Bann size lanplwa ki konsern travayer etranze, parey fason ki zot ganny rekrite, zot kondisyon travay, limit letan ki zot devret fer dan pei, i bann topik ki dimoun pe koz bokou lo la an se moman. Fason e mwayen pour met azour sa bann diferan laspe e rektifye defayans kot i annan i trouve dan en draft polisi pour travayer etranze. Enn fwa ki polisi in finalize, i pou annan kat lobzektif prensipal. Sa se asire ki bann lenstitisyon, prosedir avek regilasyon i an plas an sa ki konsern lanplwa travayer etranze. En lot lobzektif se pour protez zot drwa, asire ki annan en bon balans dan diversifikasyon abilite, konesans an zeneral dan pei, e osi promouvwar bann fason e mwayen rekritman ki efikas e zis. Direkter ki responsab domenn travayer etranze dan Departman Lanplwa, Vanessa Dugasse, i eksplik rezondet en polisi pour travayer etranze. Ki'n arive Sesel, se ki nou lekonomi in devlop sitan vitman e nou pa'n antisipe sa vites ki'n devlope e kantite etranze ki'n ganny demande ki pou vini. So, in al en pe pli vit e prezan nou pe catch up. So, la nou pe catch up, sanmenm sa nou pe fer bann diferan progranm ki nou pe entrodwir. Annan progranm ki targete anver lokal, pour empower zot, zot kapasite pour zot kapab ranpli bann pozisyon, e bann pozisyon ki zot pa kapab okipe, la etranze i antre ladan. Now, pour etranze antre ladan, nou bezwen met serten mekanizm an plas. So, premye ki nou pe fer, nou bann migration policy. Avek Labour Language Policy, pou annan serten laspe ladan kot nou pou bezwen petet regilarize, nou bezwen met dan lalwa. E sa i bann keksoz ki pou vin pli tar. Departman Lanplwa in ganny asistans Lorganizasyon Travay Enternasyonal, ILO, pour konplet sa draft polisi pour travayer etranze. Direkter ILO pour rezyon Lafrik, Cynthia Samuel Olonjuwon, ki dan pei dan son premye vizit, ti prezan kot sa latelye. Migrants represent an estimated one-third of the Seychelles workforce. Migrant workers are now present in all major sectors, occupying posts at all skill levels, including in construction, tourism, fishing, and manufacturing, as well as the financial and public sectors. If properly managed, migrants can fill the gaps in the labor market, and they can contribute positively to the sustainable development of the Seychelles. Latelye in osi permet bann partner dan sekter piblik e prive e osi bann lorganizasyon non-gouvernmantal pour donn zot pwennvi e sizesyon lo sa bann diferan laspe an sa ki konsern polisi travayer etranze. Mon very satisfied avek sa advertisement kot nou bezwen met for one month. Akoz dan sa one month, zot pa kapab dir ki nou pa'n ganny Seselwa. Departman Lanplwa pe al pran an kont sa bann sizesyon avan en polisi final i aprouve boner lannen prosen. Dife ki ti pe pran dan landrwa kot zet salte Providence in preski tenyen. Tar apremidi, bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz ti pe pis delo dan landrwa kot ti annan dife pour asire ki tou keksoz in tenyen. Sa lazans i dir ki sitiasyon i anba kontrol e ki zot pa krwar ki sa dife pou repran. Me zis konman en mezir prekosyon, bann zofisye pou al laba tou le 3 erdtan pour tyeke si dife pa pe repran. Sete ver 5 er apremidi yer ki dife ti konmanse kot sa lakonpannyen ki anmas bann scrap metal, en landrwa ki bann vye transpor e bann vye feray ki al ganny mete, ki nepli servi. Zot koupe, kraz sa bann feray e apre eksporte. Zofisye relasyon piblik Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Jones Matland, i dir ki tou lannwit zot in lit kont sa dife e met li anba kontrol. Zot ti ganny lasistans avek Departman Lanvironnman, Divizyon Risk ek Dezas, DRDM, Star Seychelles, Lapolis ek Lazans Zesyon Salte, LWMA, e ki zot in servi excavator pour fer balizaz pour kontenir sa dife. E Msye Matland i dir ki demen zot pou rankontre sa bann diferan lazans ki zot in travay avek pour zot konmans lanket pour konnen egzakteman kwa ki'n okazyonn sa dife. I annan diferan posibilite ki kapab koz sa dife. Nou pou kontan lo lakoz egzak. Enn, se posibilite i annan bann dimoun ki vin lo landfill ki rod kwiv. So i annan bann wire ki vini, zot bril sa bann wire pour zot tir sa bann kwiv fasilman. Ouswa i annan bann aktivite ki zot pe koup feray avek, bann dimoun travayer menm sa bann landrwa pe koup feray avek gas asetilene, ouswa en grinder. Sa i bann posibilite ki ankor egziste, ki kapab koz sa dife. Premye sesyon travay Komite Konzwent lo Korperasyon ant Gouvernman Sesel e Gouvernman Emirat Arab Ini ti fer Abu Dhabi ant le 27 e le 28 Novanm. Sa sesyon travay ti ganny prezide konzwentman par Mohamed Sharaf, Asistan Minis pour Lekonomi e Komers lo kote Emirat Arab Ini, e lo kote Sesel par Anbasader Barry Faure, Sekreter Deta dan Departman Zafer Etranzer. Sa rankont ti ganny asiste par bann o zofisye le de gouvernman. Sesel pe organiz son premye lasemenn lanmod e sa in konmanse depi Lendi. Aktivite prensipal sa levennman pou fer sa wikenn e sa pou en defile lanmod ki konmanse demen kot lotel Avani Barbaron e ki pou ale ziska Dimans. I annan 40 mannken ki pe partisip dan sa lasemenn lanmod. Sa i konpri 37 fi e garson Seselwa e trwa fi etranze sorti dan diferan pei. Miss Atalia Samuels, ki sorti Trinidad e Tobago e ki ti ranport Miss World an 2012, i en mannken prensipal sa levennman. Miss Atalia, ki en mannken enternasyonal, pe antrenn bann mannken ki pe partisip dan sa aktivite e pe osi ankouraz bann zenn pour konsider mannken konman en karyer ki i dir ki anmenn bokou benefis. As we embark on this new venture here in Seychelles through the eyes of fashion, our intention as a unit is to turn Seychelles Fashion Week or Seychelles into a fashion hub and to put Seychelles on the fashion calendar throughout the world. I want to let you all know the fashion industry is a trillion-dollar industry. It's not about just anything. We need the movers and shakers on board. We need investors on board. We ask that, you know, tourism understand how much money it could bring to the economy here in Seychelles. A career in fashion starts from even doing local prints, doing local ads, doing local anything. And you need to understand that if you want it, nobody could want it more for you than yourself. Pou osi annan 20 stilis ki pe koud bann lenz pour sa defile lanmod. Parmi i annan Seselwa, bann ki'n byen etabli parey Joanna Didon, Natasha Laval Cupidon. Sa i osi en loportinite pour bann etidyan sorti Lenstiti Lar ek Design montre zot bann kreasyon. Pe osi partisipe i stilis renonmen sorti Qatar, Paul Romeo. Sa lasemenn lanmod pe organize par Msye Terry Carola, propriyeter Telly's Modeling Agency. Bi sa levennman se pour promot Sesel e pous lendistri lanmod pli devan. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cecile Kalibi, i dir ki en tel levennman pou anmenn bokou benefis pour Sesel. The Seychelles Fashion Week is drawing attention to Seychelles. We are well known as a tourism destination. The creative industry is coming in now, and I think for us in Seychelles, that's the next step ahead. I'm also very pleased that it's something that the youths are interested in, and right now we are aware that we do have some certain issues in that area. So if the youth can get a vector to change, to see their potential in the fashion industry, why not? For our culture, it's a way in which Seychelles can take its culture further, not only for knowing about our food, our language, but also our fashion, because all that drives back to our heritage, who we are. This is how we can show who we are. Drog i en fleo ki pe afekte diferan kous nou popilasyon e sa sitiasyon i enn ki ankor pe deteryore. Pour lit kont sa problenm sosyal, dan bann dernyen lannen, diferan lorganizasyon non-gouvernmantal e prive in entrodwir en varyete progranm. Everlasting Love Ministry, li, in envit Christafari, en band sorti Lanmerik, pour vin partaz zot temwannyaz lo fason ki zot lavi sanze apre ki zot in deside aret servi drog e vin pli pros avek Bondye. E sa group pou dan sa show gospel ki pou fer demen. Konpare avek bokou artis gospel, Christafari i servi lanmizik reggae pour dekrir zot relasyon avek Zezi. Fondater e santer prensipal sa group, Mark Moore, ti konmans servi e vann drog a en tre zenn az. I dir ki se dan sa bann letan ki i ti dekouver en lanmour pour kiltir Rastafarian. E menm si in aret servi sa bann sibstans, se atraver sa stil lanmizik ki i partaz mesaz Zezi. I was a drug addict. I was a drug dealer. I was a marijuana grower. I was a user. Drugs were using me. Drugs were abusing me. And ever since Christ set me free, I feel like he gave me the key to the prison cell, to my own prison of sin. And that key was the cross of Christ. And ever since that day of being set free, my goal was to bring my friends to Christ, my drug friends, my school, my city, my nation, and now the world. An 1997, Mark ti ganny ordonnen konman en dirizan relizyez. E depi sa, ansanm avek lezot manm son group, in al perform dan diferan parti lemonn, kot in partaz son temwannyaz lo lafason ki in sanze depi ki in aret servi drog e konsantre lo son lavi spirityel. Se pour sa rezon ki Everlasting Love Ministry in envit Christafari pour vin perform isi. Nou pe rod bann legzanp ki nou kapab demontre avek bann zenn e piblik an zeneral ki i annan en lot alternativ. E zot Christafari, zot bann dimoun ki'n dan bann labi sibstans, dan drog, e zot pe sante, zot in konpoze, e zot in al fer bann letour partou dan lemonn, e zot pe promot en pti pe spirityalite li menm li, me osi zot temwannyaz ki zot in pas ladan, kot zot in sorti labi sibstans, e la zot bann dimoun ki pe fer travay Bondye li menm li, e pe ankouraz bann zenn. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, I don't deserve it. Sa i morso en nouvo sanson ki Christafari fek lanse, apele Reckless Love. E se son madanm, Avion Blackman, ki santer prensipal. Menm si zot en group kretyen, lamazorite bann manm i annan dreads. Mark i dir ki zot pe kontinyen ganny bokou kritik pour sa, sorti kot bann Rastafarians e osi bann kretyen. What we're about is about a relationship with Jesus, an intimate, personal relationship with Jesus. Doesn't matter where you've come from, doesn't matter your background. He wants you just the way you are. But he loves you too much to let you stay that way. And so one of the sensitive, tender things that we have to address is truth. And is truth something that is different according to different opinions, or is truth truth? And we hold fast to the truths in the Word of God, to the Word of God being inerrant. And because of that, we build our lives, our music, our everything on that foundation. And then we have to speak that truth in a loving way that doesn't repel people, but brings them in. Jesus was great like that. Misyon Christafari se pour partaz lanmour ki Bondye i annan pour limanite. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Avan terminen, annou vwar bann gran tit. Prezidan Danny Faure i aprouv lamannman dan lalwa lakonpannyen biznes enternasyonal parey ti'n propoze dan prozedlwa ki manm Lasanble pour distrik Anse Etoile ti anmenn devan Lasanble sa semenn. Prezidan Danny Faure i resevwar en pri pour son travay ki in fer dan domenn lekonomi ble, pli presizeman dan sekter maritim. 43 nouvo zofisye lapolis i pret serman ozordi. Lasanble Nasyonal i ozordi aprouv bidze pour en pe plis ki 1 bilyon roupi pour Minister Ledikasyon. E Minis Outremer La Réunion, Annick Girardin, i koz lo trwa priyorite parmi plizyer lezot, an kontan proze sosyal pour La Réunion, ki en departman franse dan Losean Endyen. Vwala, nou bilten i termin la. Pour ou ki'n swiv, mersi. Ziska laprosenn fwa.